Penipuan modus segitigo balik lagi terjadi. Sekali ini korbannyo betino benamo Reni Agustin, warga Kertopati, Kota Palembang, yang tebudi nak meli sepeda motor roda tigo merek Kaisar, sehinggo ngalami kerugian jutaan rupiah. Apes yang dialami Reni Agustin, warga Kertopati, Palembang, lah jadi korban penipuan pas meli sepeda motor Kaisar roda tigo, sehinggo ngalami kerugian jutaan rupiah. Akibat peristiwa tersebut, korban datangi Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu, SPKT, Polrestabes Palembang. Uji Reni sehabis ngawek laporan polisi, kejadian bemulo pas korban lagi nyari kendaraan roda tigo. Sesudah itu telapor nawakke kendaraan yang dicarinyo. Kareno beminat, telapor nyuruh korban untuk datangi tempat kendaraan di Jalan Urip Sumoharjo, Kecamatan Kalidoni, Kota Palembang, yang diakui telapor merupoke adeknyo. Pas lah dicek samo beminat, korban diminta telapor untuk mayar duitnyo melalui transfer. Korban yang idak curiga langsung ngirimke duit senilai 8 juta rupiah. Tapi pas duit lah dikirim, motor nak digawak, ternyato yang punyo motor idak nerimo duitnyo, sehinggo dak galak ngenjukke motornyo. Itu ya penipuan segitiga, kami itu kan nak beli kendaraan roda tiga kan untuk bisnis. Nah, terus ya pelaku tuh nawarke kendaraan itu, apa namanya, nyuruh kami ke lokasi yang dia kasih. Nah, pas kami sudah nyampe sana, dianya tuh nyuruh ngecek kan, harganya tuh termasuk murah kalau di roda tiga tuh, jadi yo kami ambek. Pas kami, dia ngirim nomor rekening, aku TF. Nah, kami ke yang punya Kaisar itu. Pas kami nak kami ambek kan Kaisarnya. Nah, pas kami nak ambek itu ya dia dak galak lah ngasih, soalnya kan dia ngerasa belum nerima duitnya. Laporan lah diterima petugas SPKT. Selanjutnya ditindaklanjuti Satreskrim Polrestabes Palembang. Heru Wahyudi, PAL TV.